Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшараҿы». Хәлыбзиақәа, астудиаҿы Алиса Шамԥҳа. Уажәы иааркьаҿны уаха ҳаззааҭгыло атема хадақәа ртәы. Иаҳгәалашәоит, Қарачы-Черкесски Адыгатәылеи рҟынтәи Аԥсны хатәгәаԥхарала еибашьуаз иҭахаз рҭаацәарақәа Аиааира 30 шықәса ахыҵра рыдырныҳәалеит. Аԥшшәы азырхынҳәхоит. Аҟәа ахаҿра арԥшӡаразы зымҽхак ҭбаауа аусурақәа цоит, алашарбагақәа шьақәдыргылоит, еиҭадырҿыцуеит иҭоурыхтәу ацҳа ҟаԥшь. Аҭоурыхтә ҭынха, Ризатәи амилаҭ ҳәырԥсарра иаҵанакуа Қәыџьба иашҭаҿы адольмен аҩныҵҟа иԥшаан аԥҳәыс лыскульптура. Арҭ амшқәа рзы агәыҳалалратә фонд «Иаҳгәалашәоит» ахаҭарнакцәа Леонид Лакербаи Лиалиа Чамагәуаԥҳаи Ҟарачы-Черкесски Адыгатәылеи инхо хатәгәаԥхарала еибашьуаз иҭахаз рҭаацәарақәа рҿаԥхьа ихырхәаразы Аиааира 30 шықәса ахыҵра рыдырныҳәаларазы ирҭааит. Уи республикак рҿы 15 ҩнаҭа иҭабуп ҳәа раҳәан, Аԥсны анапхгара ахьӡала ҳамҭақәа рыҭан. Сынтәа Аиааира 30 шықәса ахыҵра инамаданы Нхыҵ Кавказ иадҳәалоу аусмҩаԥгатәқәа хацыркын Черкесск ақалақь аҿы игылоу Аԥсны аибашьраан иҭахаз Ҟарачы-Черкесскантәи хатәгәаԥхарала иеибашьуаз аҵеицәа рыхьӡала игылоу абаҟаҿы ашәҭшьыҵәрақәа рышьҭаҵарала. Иааидкылан 119-ҩык еибашьуан Аԥсны ахақәиҭраз, урҭ рахьтә 13-ҩык ҭахеит. Анаҩс Леонид Лакербаиа, Лиалиа Чамагәуаԥҳаи аветеранцәа рыцны иҭахаз рҭаацәарақәа ахьынхоз аҭыԥқәа ирҭааит. Аԥсны жәлар рыхьӡала анацәа иҭабуп ҳәа рарҳәон, Аиааира 30 шықәса ахыҵра рыдырныҳәалон. Аҭаацәа аԥхын аԥсшьараз Аԥсныҟа ааԥхьара рырҭеит, ҳамҭас афатә рызнаргеит, гәаларшәагас Миха Лакрба иновеллақәа реизга рырҭеит. Иааидкылан Ҟарачы-Черкесск Аԥснытәи аделегациа 11 ҭаацәарак ирҭааит: Џьамал Балатчиев, Ҳасан Едиев, Мураҭ Кәыџьев, Владимир Кишмахов, Мухамед Шҳагошев, Альберт Агиров, Иури Капов, Ислам Шидаков, Михаил Гончаров, Герман Џанибеков, Александр Небогатов. Арҭ аибашьцәа рҭаацәа ҭабуп ҳәа рарҳәон Аԥснынтәи асасцәа, атәыла анапхгара дара рахь иҟарҵо ацхырааразы. Дара рылаӷырӡ рзынкыломызт, рҵеицәа рхы зқәырҵаз аԥсуа жәлар ирзеиӷьаршьон аҭынчреи аизҳазыӷьареи. Шәаԥхьа ҳхырхәоит, шәыҷкәынцәа, ҳаԥсадгьыл, ҳара иаҳзеиԥшу аԥсадгьылоуп, абазақәеи ҳареи, ҳара аӡә ҳауп. Ахәыҷы ицәыӡра даара ишуадаҩу ҳдыруеит. Ааи. Иҭабуп даараӡа ҳәа шәаҳҳәоит ҳа, абас ҳааит, аԥхын ԥсшьара шәнеирц ҳәа шәзыԥшуп. Абри ашәҟәгьы шәаҳҭоит, шәмаҭацәа аԥхьаат. Абхазские новеллы. Ааи. Адырҩаҽны аделегациа ҭааит Ареспублика Адыгеиа. Араҟагьы аветеранцәа рыцны ашәҭқәа шьҭарҵеит хатәгәаԥхарала Аԥсны еибашьуаз иҭахаз рыхьӡала Маиҟәаԥ аҳҭнықалақь аҿы игылоу абаҟа амҵан. Аԥсуа жәлар ашәарҭа ианҭагыла, урҭ рыхьчараз игылеит 140-ҩык адыга жәлар рхаҭарнакцәа, 10-ҩык ҭахеит. Урҭ зегьы рыхьӡқәа абаҟа иануп. Рыцҳарас иҟалаз иҭахаз аибашьцәа рҭаацәара еиҳараҩык рыԥсҭазаара иалҵхьеит. Аделегациа зҭаара рылшаз хҭаацәарак роуп: Мураҭ Шавгенов, Сергеи Диколенко, Александр Переверзев. Мураҭ Шавгенов иҭаацәараҿы асасцәа дырԥылеит Мураҭ иашьа Азамаҭ, иара еиҭеиҳәеит иан ааигәа лыԥсҭазаара дшалҵыз. Леонид Лакербаиа, Лиалиа Чамагәуаԥҳаи уи гәалсра дула ирыдыркылеит, избанзар уи аԥҳәыс хаҭала дырдыруан. Дара аԥсуа жәлар рыхьӡала аҳамҭақәа Азамаҭ изынрыжьит. Сергеи Диколенко иҭаацәараҿы дырԥылеит иан Галина. Иара марттәи ажәылараан дҭахеит, акыр шықәса хабарда дыбжьаӡны дыҟан. 2015 шықәса рзы имҩаԥгаз аекспертиза абзоурала еилкаахеит Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы идырым аибашьцәа рыбжьара дшыҟаз. Иара убри ашықәсан иԥсадгьыл ахь дааганы анышә дамардеит. Ари аҭыԥ аҿы дынхоит хатәгәаԥхарала Аԥсны еибашьуаз Александр Переверзев иԥшәмаԥҳәыс. Аделегациа алахәцәа лара ааԥхьара лырҭеит Аԥсныҟа аԥсшьаразы. Иазгәаҭатәуп ас еиԥш иҭахаз аибашьцәа рҭаацәа рҭаара шымҩаԥысхьоу Ҟабарда-Балкариеи Нхыҵ Уаԥстәылеи. Арҭ агәаларшәаратә уснагӡатәқәа зегьы азгәаҭоуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз Аиааира 30 шықәса ахыҵра инамаданы. Анацәа адунеи зыԥсахыз рацәоуп. Уажә иаҳҳәап, Адыгеиа анык лыда анацәагьы абацәагьы 10-ҩык рҟны иҭахаз рҟынтәи аӡәгьы даанымхаӡеит. Уи даара угәы ҭызшьаауа фактоуп. Избанзар, дара адунеи зырԥсахи ҳәагьы уажәраанӡа ихааизгьы уамашәа иубартә иҟоуп, рыхәыҷқәа ргәы кылблааны иааҳашьҭит. Уи ахәыҷы ицәыӡра закәу исзыӡырҩуа еилышәкаауеит зегьы, аха урҭ адунеи шырԥсахыз ҳзымдырӡакәа ҳмааӡеит ҳара Адыгеиатәи ареспубликаҿы. Ауаҩы ила иабом ҳәа духашҭыр, уи Анцәа иуаҭәеишьаӡом, Анцәа иуџьеишьаӡом, убри ауп ҳа ҳаазга, аҷкәынцәа рбаҟаҿы ҳааит абра, дара зхатә гәаԥхарала иааз аҷкәынцәа дара рхатә харџьла иҟарҵаз ауп абра игылоу рбаҟа. Изхысҳәаауа, абарҭ зегьы ҳарылсит. Аҷкәынцәагьы аанхаз маҷуп. Сара сгәаанагарала, абри ҳазҿу иаҵагылоу абиԥара убарҭ алархәтәуп. Ҳарҭ шьҭа ҳажәит иаҿыз, 30 шықәса ҵуеит, инҳаламшо ҳҭагылоуп, аха абрахь иҳахәоит, сара хаҭала исыхәоит. Абри абрахь ҳаара зыбзоуроу абыржәы Лакербаиа Леонид Иван-иԥа иоуп. Даара игәцаракны имоуп Нхыҵ Кавказтәи азҵаарақәа, аха сара абри азхоит ҳәа исыԥхьаӡаӡом, еиҭасҳәахоит, абиԥараҿы аидеологиа бзианы иҟаҵатәуп, абарҭ рызегьы, абарҭ анацәа рҭыԥаҿ ҳхы ҳаргылозароуп ҳарҭ аԥсуаа. Сара аҳәара ҟасҵоит, арҵаҩцәа рахьгьы схы нарханы, абас абри иҟалаз, ҳзыхьчаз, зыбзоурала ҳаиқәхаз, ҳаԥсадгьыл еиқәхаз, абарҭ ахәыҷқәа ирзеиҭаҳәатәуп, абарҭ аҭыԥқәа рҿы иаагалатәуп, абри аҳәара ҟасҵоит. Аиҳабыра рахьгьы сҿынанарханы, ажәлар рахьгьы, қыҭа цыԥхьаӡа ашколқәа иҳамоу арҵаҩцәа шәахь схы нарханы абри сҳәоит. Ас еиԥш иҟоу аус нагӡатә иацҵахоит аԥхьаҟагьы. Аделегациа иазгәаҭаны ирымоуп Чачынтәылеи Аахыҵ Уаԥстәылеи рҭаара. Есма Џьыкырԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны арбџьармчқәа рҿы имҩаԥысуеит аԥхынтәи аҵара. Арбџьармчқәа рыштаб хада аиҳабы актәи ихаҭыԥ Владимир Савченко инапхгарала имҩаԥган арбџьармчқәа аштаб ҽазыҟаҵарақәа. Ашамҭазы ршьапы иқәыргылан атәылахьчара министрра аруаа. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны урҭ азыхиан рҿаԥхьа иқәгылаз адҵа анагӡара. Ас еиԥш аҽазыҟаҵара иалнаршоит архәҭақәа аибашьра иахьынӡазыҟаҵо аарԥшра. Аиааира амш 30 шықәса ахыҵра инадҳәаланы ҳреспубликаҿы имҩаԥысуа аусурақәа рацәоуп. Еиҭадырҿыцуеит аҭоурых змоу Аҟәатәи ацҳа ҟаԥшьгьы. Араҟа имҩаԥысуа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рылаԥш зху ауааԥсыра, еиҳараӡакгьы ақалақьуаа, даараӡа иазҿлымҳауп ацҳа ԥшшәыс иаиуа. Уи лдыруеит, ҳәарада, ҳкорреспондент Лаура Қаԥшьԥҳа. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҟны игаз Аиааира 30 шықәса ахыҵреи акурорттә сезон аартреи инарымаданы аҳҭнықалақь аҩныҵҟа аремонттә усурақәа жәпакы мҩаԥысуеит. Џьара ақалақь ахаҿра арԥшӡаразы аусурақәа цоит, даҽа џьарах уахынла арлашаразы алашарбагақәа шьақәдыргылоит. Ацҳа ҟаԥшь аҟны акәзар, уажәшьҭа мызк ҵуеит арҽеиратә усурақәа цоижьҭеи. На Красном мосту сейчас уложили кабеля. Ранее они располагались вдоль моста. Мы совместно с УЭСом провели такую работу, чтобы благоустроить и сам вид моста, переложили в лотки, то есть визуально их уже не будет видно, они будут проходить под тротуарной плиткой на самом мосту. Мост сейчас окрашен в серый цвет. Это сделано для того, чтобы временная, то есть грунтовка. В ходе завершения работ черновых мы будем окрашивать его естественный цвет, красный, так как он исторически был окрашен. Аусурақәа мҩаԥыргоит Аҟәа ақалақь Ахадара амуниципалтә усбарҭа ақалақь ргылара апроект аусзуҩцәа. Урҭ рхыркәшара азгәаҭоуп ԥхынгәымза агәаны. Ажәытә краска, алак уҳәа ацҳа иахьшьыз зегь амхуп. Ари аус ҷыдала иазнеит, избанзар, уаанӡа ацҳа арԥшӡаразы араҟа иарбаз адекор аелементқәа зынӡаскгьы иубарҭаӡамызт. Уажәазы имҩаԥысуа аусурақәа ирыбзоураны ишьақәыргылоуп х-елементк. Аусура анаҩсгьы иацҵахоит. Адекор ахәҭаҷқәа зегьы анышьақәыргылахалак, аусзуҩцәа иаанхаз аусурақәа зегьы мҩаԥганы, ацҳа уаанӡа иамаз, зегьы зышьцылахьаз аԥшшәы ҟаԥшьыла ишәхоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳазҭоу ашықәсазы иазгәаҭоу аргыларақәеи аиҭашьақәыргыларатә усурақәеи ирылацәажәеит Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб имҩаԥигаз аиԥылараҿы. Уи иалахәын афинансқәа рминистр Валери Делбеи акапиталтә ргылара аусбарҭа аиҳабы Тимур Агрбеи. Аргыларатә усурақәа зегьы мҩаԥгахоит ҳтәыла ахатә харџьала. Асиа иануп 73 аусмҩаԥгатә, иазыԥҵәоуп 270 миллион мааҭ. Аилацәажәара ахыркәша Александр Анқәаб адҵа ҟаиҵеит ԥарала еиҵамырхакәа ианаамҭоу иазоурыжьларц, аргыларатә усурақәа шцо атәы лассы-лассы ауаа адырра рырҭаларц. Алитературеи аҟазареи архитектуреи русхк аҿы Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиазы акомиссиа адырра ҟанаҵоит ԥхынгәымза акынӡа аконкурс аҿҳәара ишацҵо азы. Аконкурс ахь инашьҭызарц алшоит 2020–2022 шықәсқәа рзы акьыԥхь збаз аԥҵамҭақәа. Адкылара мҩаԥысуеит Аҟәа ақалақь Ажәанба имҩа 9, алитературеи аҟазареи архитектуреи русхк аҿы Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиазы акомиссиаҿы. Аҭоурыхтә ҭынха. Аԥсуа археологцәа Кәыџба иашҭаҿы имҩаԥыргоз аекспедициа аан ирыԥшааз аԥшаамҭақәа ирызкыз апресс-конференциа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысит. Апресс-конференциа аҟынтәи Амра Зарандиаԥҳа ланҵамҭа. Лаҵара 22 инаркны 28-нӡа Риҵатәи ареликттә милаҭтә ҳәырԥсарра иаҵанакуа Кәыџба иашҭаҿы археологиатә експедициа мҩаԥысуан. 2004 шықәса рзы Сурам Сақаниа ииԥшаахьаз адольмен анаҩсгьы аҵарауаа иҵегьы аадырԥшит. Ибӷалан џьара имцазар, агруппа аҟазароуп. Уи агруппа шыҟоу агәра згеит, избанзар уажә ҳаныжуаз иҵегьы абна ҳнылалан ана гәаҳҭон, ара гәаҳҭон. Ианамуӡах даҽаџьарагьы даҽа дольменк ыҟоуп. Ақьырмыт, ақырҭқәа убра инхоз, аус аныруазтәи аамҭа ақьырмыт убра иԥҽыхауп, аҭӡамцаҿ иқәуп. Даҽа дольменгьы ыҟоуп. То есть уаҵәҟьа ушьҭа хԥа абарҭ еизааигәақәо, иакы картообразно ҳәа зышьҭоу ыҟоуп. Акомплекс ҟалеит. Акомплекс ахьыҟоу анхарҭагьы ыҟазар акәхап, анҵырҭагьы ыҟазар акәхап. Уи абна игылои, адгьыл иҳәазои, адгьыл анаара иҟои унадыххылан агәаҭара уадаҩуп, уи инеиҵыху археологиатә комплекстә усура мҩаԥгатәуп, убысҟаноуп дара ахьынхозгьы, иахьыржуазгьы аҭыԥқәа зегьы еидкыланы уи ибаратәы ианаҟоу. Аекспедициа аан адольмен аҩныҵҟа еиуеиԥшым амаҭәарқәа рыԥшааит, аха уи инаҷыданы аҵарауаа аԥҳәыс лыскульптура рԥыхьашәеит, уи аԥсуа археологиазы ԥшаамҭа ссируп ҳәа азгәарҭоит дара. Убра акәынҭхаа ахаҳә шьҭаҵаны, убри адольмен зықәгылаз ахаҳә аан абнаҵәҟьа иқәгылан иара убри. Иҟоуп жәытәӡа нцәахәык, нцәахә ԥҳәысзар, убыс иҟоуп ҳәа ҳгәы иаанагоит. Убра дахылаԥшуа, лабораториа аҟны анализ азуп, ишымҩаԥго ала, жәытә ашьхара, жәытәӡа миллионқәа ирхаану ашьхара аҟны иҵыҵуа, хаҳәи анышәаԥшьи ирзеиԥшу каолин ҳәа иашьҭоу, убри ала иҟаҵоуп. Уи аӡра иӷәӷәаны иаҭахын, убри аҟынтә иҭыцәааны иҟоуп иара ицәны. Нас лара дтәаны, лнапқәа лгәы ҵаԥсаны, лылақәа лыџьымшь, лԥынҵа убо, инагӡаны, лсахьа ҭыхны ус иаарԥшуп. Убыс ала иҟоуп, абри актәи ауп абри Аԥсныгьы, Кавказ иахьаҵанакуа ус уи ахаан иҟоу, имааԥшыц. Уаанӡа иҟан аԥшаа хәаԥ иԥшаан, анышәаԥшь алхын, уи абри лымаҟҿаҳәара нахыс аҩадагьы ыҟаӡамызт, аха уажәы абас. Нас иара жәытәӡа ишатәу убра кьыс амаӡамкәаны. Кәыџба иашҭа иԥшааз амаҭәарқәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи адольментә культура иазку аҟәша иаҭахоит. Ишәыдысныҳәалоит, аҩызцәа, абас еиԥш експедициа ианаамҭазы ашырҳәа шәцаны, аус бзиа еиҿкааны шәааит. Адольменқәа Аԥсны заҟа наҟ инаскьацыԥхьаӡа, иаҳа-иаҳа хыԥхьаӡарала идухоит. Аԥсны Кәыдры ацҳа аҟынӡа абас еиԥш ацҳа акәымкәан аӡы аҟынӡа иааскьауеит, нас уа иҿахҵәауеит, наҟ макьана иԥшааны иҟам, сгәы иаанагоит иҵегьы ҟалап ҳәа, уи нас ԥхьаҟатәи усуп. Аԥшаахә бзиа иҟашәҵаз ишәыдныҳәалауа, сгәы иаанагоит, агәрагьы згоит, ишиашоу, аамҭа кырӡагьы ишәымгакәаны, амузеи аҿы инаганы иахьаҭыԥу аҭыԥ ааннакыло иҟашәҵап ҳәа. Археологиатә експедициа амҩаԥгара аԥшьаргеит, насгьы афинансқәа азоурышьҭит Риҵатәи ареликттә милаҭтә ҳәырԥсарра анапхгара. Аҵарауаа иазгәарҭоит Кәыџба иашҭаҿы аԥхьаҟагьы аекспедициақәа рымҩаԥгара ргәы ишҭоу. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аха агәаҭаҩцәа изларыцҳауала, арашәарамза 8 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк ишәшьуеит, ақәа леиӡом, уахынла 14, 19, ҽынла 24, 29 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 19 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.